Вай лаьмнийн мукъам хезний шуна цкъа а? И хаза сатесна 70 шо сов хан яьхна кхузара дохийначу адамаша. Кху лаьмнашкахь сел хала хилча шайн дахаре хьогаме сатуьйсуш хӀунда хилла техьа уьш? Вайна ца евзаш я хӀун исбаьхьаллаш евзаш хилла техьа царна? Бакъдолуш, лаьмнаш дог айадо, ойла тӀома йоккху. Кху андийчу мокхазан тӀулгашна юккъехь ша жима суй тарло. Шайн дай хилла бух меттахӀоттош, тӀекхуьучу тӀаьхьенна даймохк бовзуьйтуш, Никрахь маьждиг схьадоьллучохь вовшахкхетта хьалхара йоккха тоба. Кхуза хьалаван некъан хьелаш ламанан амале хьаьжжина буьрса ду, делахь а лаам луьраллел хьалхабовлу. Хьалхарчу муьрехь жима лахо а севцина, вовшийн дистхуьлуш, хӀара меттигаш евзачарех дагадовлуш, ла а дугӀуш баьхьира. Дукха беркате хьеший, Нохчийчуьра хьовха, Россин тайп-тайпанчу регионашкара тӀеллойн тайпана нах, ГӀалгӀайчуьра хьеший, иштта а хӀокху башхачу гӀуллакхах дог лозуш долу адамаш гулделира. Кху гӀуллакхан коьрта Ӏалашо яра къоначарна масал гойтуш, тӀекхуьучу тӀаьхьенна шайн ворхӀе дай баьхна меттиг гар а, зерате вар санна а сийлахь, деза а дуйла хаийтар. ДегӀе зуза оьгӀура, лаьмнийн тийналла йохуш 70 шо хан яьллачул тӀаьхьа делкъа ламазан мол кхойкхуш хезча. МогӀа бина Далла хьастабала хьалагӀеттачу бусалба вежарий байча а. الله أكبر، الله أكبر. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن. يا الله، تقبل. Я АллахӀ, везан Дела, оха леларг хьайн дуьхьа ду, тхан декъала делахь. Я АллахӀ, везан Дела, кхин тхан воне хьовза ма дайтахь, диканах хьега ма делахь, я АллахӀ. Везан Дела, къинхетаме Дела, тхан декхар са хьайн дуьхьа ду, цунах бахьа ду. Дуьне, эхарт кхеран тхан декъала делахь. اللهم صل بحرمة سورة. Никрахь маьждиг догӀаран терахь билггал хууш дац, делахь 18-гӀа бӀешарера схьадуулуш ду и. Цуьнан юха меттахӀоттор хьалха ша ма-хиллара ду, чутарвала 50 стагана. Тахана оккхунца лерам а бина, оккхул долчу оцу дуьне тӀера доьхна, окху метте а даьхкина. Дела реза хуьлда шу, элча реза, ша устаз реза хуьлда шу. Тхоьца ларам а бина, лерам а бина, даьхкина-кх шу доьхна. Ша гӀуллакх кӀела а дитина. Дала мел яздойла шу, Дела реза хуьлда. Вайн мехкашка са а тесна, хьан мешка беза а беза, хьашт долуш вен ву со. Хьалха Дела реза цунна ала суна сайн велахь. ШолгӀа Дела реза хӀара вовшахтоьхча массара а хилла суна ара. Ма хаза боху, боху, ма дика боху, боху, беза боху, боху. АллахӀу акбар! Кху тӀаьхьарчу шерийн ламаст хилла Нохчийчоьнан гӀаланаш, ярташ, кӀош, дай махках баьхна, дӀатесна, акхаевлла байлахь йисина ярташ юха меттахӀиттош ю. Цунна къеггина тоьшалла лара мегар ду нохчийн лаьмнийн дега юккъехь Ӏуьллучу ТӀерлойн махкахь меттадалийна кхин шиъ маьждиг хилар. ОьшнахьӀ ши шо хьалха схьадиллира рузбан маьждиг, иза уггаре а доккха ларош хилла, шена чохь пӀераскан дийнахь рузбана 43 ярташкара адам схьа а гуллуш. АрсгӀахь а, Никрахь а дерриг а жамаӀатан маьждигаш ду. Дукха хан яра кху ламаза дика а, вон а, ловзар а, рузба а хилаза. ТӀеван аьтто боцуш дӀатийсина лаьттина дай кешнаш, бӀаьвнаш, цкъа цхьана хенахь дахар кхехкаш хилла меттиг 50 шарна чӀир кхобуш, тезетан верасий хилла лаьтта хӀара лаьмнаш. Тахана я гулбаларан бахьана хӀун ду аьлча, оккхуза, я Никра боху меттиг ю, тхан дай Ӏийна меттиг ю, тхан дай баьхна, кхузара дӀа а бохийна, дӀа а бахана. Тахана яра иштта некъ биллина, оккхуза хьалдаьхкина, я маьждиг тодина. Иштта тхан я дай баьхна меттиг йиц ца яа, яра керга яккха а, я семс яккха а, шен-шен дуьхьа, меттигаш тойина, шайн тӀаьхьенна, я тӀаьхьенна дӀахайта а, хьалха вай лелийна, вай дайша лелийна дерриг дӀахайта а, я мохк дӀабовзийта, кегийчарна дӀабовзийта, я гӀуллакх деш, иштта хьабогӀуш болчу массарна а Дела реза хуьлда ала лаьа суна дуьхьа. Юьстах ца висира шен ала дош дерриг цхьа а. Кхузахь дӀадолийнарг мехала гӀуллакх хилар билгал а деш, шаьш оьшучунна а кийча хилар хоуьйтуш, ГӀалгӀай-махкара баьхкина болу тайпа вежарий бист хилира. Вовшахкхетар Делан дуьхьа хуьлда вай. Со никархо ву. Соьца хьабаьхкараш ГӀалгӀай-мехкара де, ГӀалгӀай-мехкара никархой ду тхо де. ХӀинцачул 200 шо хьалха укхаза дӀадахара тхан дай. ШийтталагӀа волу да укхаза хьачу вогӀу тхан, шийтталагӀа волу да. Тахана 500 эзар сов саг ваха, 5000, больше 5000 саг ваха ГӀалгӀай-мехкара никархой. Цигара дӀабаха, почти 1000 саг хилла Кабардин-Балкаре баха никархой. Тахана цхьа Делан къинхетам хьалха а бен, дӀалаьцна волу Ӏалауди вовза а вевза, тӀерлой хьалха ваьккха, тхьамда ваьккха волчу Ӏалауди вевза а вевза, цо ден гаргало сом а яккха, цунна тӀаьхьа ден хьадаьхка. Тахана хьадаьхка, тхо тахана тхан дай, 100 шо хьалха, 50 шо хьалха дӀабаха болуш болу дай, и мохк дага а боллуш, оха мехках хьоьга а хьоьгуш, укхаза бахка аьтту а боцуш, коммунистийн Ӏадал долчу хана, кхин йолуш йолу хан йолчу хана дӀабахаб, Делан къинхетамца тахана я моаршо а яьнна, керта моаршо ялларах ден. Я вежарий, оха мехках бахаш болу вежарий бевза а бевза, тхо 5000 саг ву, 50, 150 вежарий ден, Ӏад а кхийтаб тхуна ден, Делан къинхетамца ден. Оха дерригаш тайпана хьалха а бен, я тайпа вӀашка а озуш, оха тайпана юкъе барт бе гӀерташ лелаш болуш болчу ахарна Дела реза хуьлда ала лаьа, Аллах лов суна. Дала барт цхьаъ болба де. Цхьана заманчохь эвлаяъ хилла олу, ша дӀа мел боккхуш болу ког Делан цӀе йоккхуш и хастош. Цо аьлла олу, къематдийнахь шен хӀокху лаьтто шапаӀат даре сатуьйсу, Делан цӀе багахь йолуш бен ша и ца хьийшинийла тоьшаллина дог лаьтта. Цу кеппара вайн сатийсамехь ду кхуза мел веанериг шен дай баьхна меттигаш, цара Ӏамал йина маьждигаш юхадендан лаам хилла болче а, и тоьшалла царна а хиг хилар. Вайна тахана ламаз деш оцу чохь гира, цу хенахь йина йолу штукатурка а ю цу чохь. Эхь боьжна болу тӀулг, кхузара нах дӀабохийначу хенахь, и маьждигаш дохош, и гӀишлош йохош, и хьуьлла Ӏохкуш долу тӀулгаш, иштта Ӏихкина дац цигахь. И цхьа а истори йолуш Ӏохкуш дац тахана, хӀунда дац аьлча, йоха а йина, оцу чуьра хӀуманаш лоьхуш, дохийна тӀулгаш ду уьш. И ма-дарри, цига Ӏилма болу тӀулг буй, мосо тӀулг лаха а лохуш, специалисташ хьабала а бина, иштта восстановить дина маьждиг ду. Заповедник хьаькам ву кхузахь, Министерство культурас комитете ала а аьлла, комитетера нах кхуза хьала а баьхкина, и сайта именно ша кхуза хьала а веана, хьажа а хьаьжна, цара ма-аллара восстановить дина маьждиг ду яра. Яра 4 шо хьалха дуьххьара и меттиг кхоьлличахьана кхузахь машен меди а ца леллера, ворда а ца лелла. Только пешие и всадники лелла дац. ТӀаккха Хьамзата, иза вай кху Никара ду вай. Дала мукъалахь нийят ду, 32 тайпа ду тӀерлой тукхум юкъехь. ТӀаккха хӀора юьртахь, Дала мукъалахь, иштта маьждиг хьа а доьллуш, кешнаш тоха а деш, сагӀа доккху ду аьлла нийят дара. ХӀинца кхоалгӀа юрт хьаладаьккхина кху Никарахь ду вай. Эрсахь сагӀа даьккхина, оьшнахь сагӀа даьккхина вай. Дукха меттигаш, боьранаш, хиш, лаьттанаш, хьехнаш ю вайн махкахь талла езаш, иштта Ӏилман болх бан безаш а. Нашха ТӀеричу шира меттигех ю. ПӀелг билггал долчу лаьтто цхьа дан тоьшалла а долуш, шен чохь къайле а, къоман хазна а ю аьлла. Ламанца сих-сиха хила веза, ваха а веза, гонахь йолу хазалла бӀаьргех дӀаэлац. Кийрара са массо а баланех, гӀайгӀанах дӀацӀандаллалц. Ца оьшу ойланаш, сагатдеш бакъдехьаш дуьтуш. Шийла шовданаша кийрара тӀулг башбо, пехаш цӀеначу хӀаваэх хьаладузу. ТӀамар тӀанк аьлла, шен мел оьшург дегӀа дӀаийча, юханехьа кхидӀа цу хиламан кхоччуш мах хадо кхетам кийча хуьлу. ТӀеричу санна дӀатесна меттигаш дукха ю вайн лаьмнашкахь. Уьш ницкъ кхочучу кепара денъян чӀогӀа бӀегӀийла гӀуллакх ду. Цунна масала кхуза цхьаьнакхетар. Оха имам Шамил, эхь ма бахара, дуккха осадаш хилла кхуза, дуккха штурмаш хилла кхуза, АстагӀ Тимар, Тимур Хромой, хен дин дуьйнахьа. Имам Шамил, цуьнан бӀано вай оха нохчий ял гулош, оцу тӀеман ял гулочу хенахь, цхьана баттахь 22 дийнахь осада латтийна имам Шамил бӀано оха Никаргонахь, ял ца ло бохуш. Хи ца хилча, иша хин кӀела а биссина, хино лоцур бу аьлла. ХӀинца и Ӏад доьдург хи ду, цу дехьа гӀолла догӀу хи ду. Наперекла иштта доьдуш ши хи ду иза. Буьйсанна заманахьа, оккха лакха тӀера, оцу вай тӀаргӀа бу-кх, уьстагӀ тӀаргӀах иза бо-кх вай, уьйригаш до-кх вай, цхьа пасаш ювцуш долу. И уьйригаш дой, оккха гомаш неӀараха иза деш хилла, бахтар олуш хилла-кх цунах муш беш. Оцу уьйригах юккъе чекх а боккхий, тӀаьхьара шой досягаемости, зоне досягаемости, оцу хи чу иза чу кхаччалц кхин баха меттиг бац цунна, хьалабала йиш яц цунна чу ца бахча. Буьйсанна и уьйригаш, маса уьйриг хилла ца хаьа суна, масийтта бӀе хилла бу-кх уьш, буьйсанна чу а кхуьйсуш, и уьйригаш хьала а догӀуш, шайна хи а доккхуш, оцу хи царна выживать деш, оцу цхьана баттахь 22 дийнахь лаьтта шен гӀуллакх ца хилча, дӀавахана кху гонахьара имам Шамил, бан дӀабахана кхузара. Шайн дай-нанош тӀера хьовха Нохчийчуьра дӀа мел бохийначарна а тӀера, новкъахь белла каш доцуш байначарна а тӀера, халоно а, лазарша а байинчарна а тӀера, кху махке сатуьйсуш беллачарна а тӀера, сагӀа а доккхуш, салават-салам луш адам охьаделира. ХӀара тӀерлойн мохк демба а, юхаметтахӀотто а нийят хиллачарна а диканца бекхам хуьлийла. Нохчийчоьнан цхьа вежарий а хилла, шаьш-шаьш схьабевлла лаьмнийн меттигаш цӀийнъеш бохкучарна а Дела реза а хуьлийла. Шен къоман дерриг деза а хеташ, и айдеш, цуьнан сий деш верриг цӀараза вовр вац. Ткъа хийцамаш хено гойтур бу.